Гой шуна доттагӀий, вайн нана тӀам луш бу денна. Кхебарш кхелинчу яххьаш тӀе хьежалла эгу. ХӀоранна вай даг чу гӀайгӀане са хьийзар деана. Зама а сихъелла дӀаеду некъ къахтоьдуш. Зама а сихъелла дӀаеду некъ къахтоьдуш. Хьалде. Алхьамдулиллах, иштта Брюсселе, Европарламент хьалха вай йижарий бу, хьабаьхкина дона. Царна дона юххе дӀахӀиттина. И вай цӀера наной, вай йижарий, церан азнаш сацийнехьа, кхузахь орцах бойла бу-кх хӀокху вай кхузара, вай къоман вай йижарий, вай сий долу наной. Дала седа дола ара деш дерг. Амин, я АллахӀ. Яц, дуккха ца йисана эцу оьрсашна, эцу оьрсаша бохкабеллачу нахана. Дала мукъалахь, иншааллахӀ. ТӀаьхье вайгахь ю, иншааллахӀ. ИншааллахӀ. Вай правительство Брюсселехь 25-чу февралехь и тӀом ма-беллина кхузахь нисделла дара тхо дона. ТӀаккха кхуза а даьхкина, иштта вай кхайкхам бира вай пачхьалкхан, вай правительство куьйгалхо Ахьмад Закаев хьалха а волуш дона, вай дуьненна обращение йира вай, вай нохчийн къам а, и маршонна, Украино шен къийсамехь лаьтташ йолу маршонна, эцунна тхо накъостий хир ду аьлла. Ткъа массо а агӀо. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай бина болу белхаш вайн массарна а довзуш ду, хӀинца Украин пачхьалкхехь вай кегий нах, хӀинца пхоьалгӀа батальон ю вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин эскархоша цигахь кхуллуш. ТӀаккха вай дуьххьара дуьйна дахь, хӀинца, масала, и бина болу вай кхайкхамашкахь вай довзийтинарг хӀун дара, вай цхьа а цига тӀаме кхойкхуш вац шуна, тӀаме гӀо ца боху шуна, амма цига вай бахана болу кегийчу нахана цигахь хаза юхабахка, шайн доьзалш тӀебаха, хӀокху Европе юха хьабахка, шайн цхьа маршо а йолуш, и некъ бу вай лохуш берг аьлла, эцу некъаца царна и тхан аьтто белара, юха цул тӀаьхьа шуна ма-хаъара, иштта со а вахана цигахь, иштта цхьацца белхаш нисделара вай, шина пачхьалкхийн ведомствана эр ду вай. Иштта и хьал ду вай хӀокху сохьтана вай цигахь вай къахьоьгуш болу Делан шен дуьхьа и вежарий дагалоцур бу вай, массара шен доӀанашкахь уьш луна, тӀаккха церан аьтту бар доьхуш, тӀаккха вай Ӏалашо вайна йовзуш ю, вай цӀа лечкъийна а яц, вай маьрша, вай пачхьалкх кхоллар дуьхьа. И ду вайн, эцу новкъа къахьоьгуш ду вай, и Ӏалашо ю вай, тӀаккха вай мохк йийсаре бина лаьцна болу вай мохк маьрша а баьккхина, гӀуллакхошца хаза тешаме а долуш, хаза маьрша дуьхьа вай махкахь вай дин, вай Ӏадат, вай гӀиллакх, оьздангалла еш дуьхьа дахар, и ду-кх вай. Вай Ӏалашо и ю, кхин цхьа а хӀума дац, кхин сов дуьйцуш а дац вай цхьаннега. ТӀаккха и дуьненан юкъахь йолуш йолу ша йолу бакъонца лар йина, вай меттан пачхьалкх, вай меттан хӀоттийна яра 31 шо хьалха дуьхьа. ТӀаккха хӀинца эцу новкъа тӀедуьйла боху вай, вай бохуш дерг хӀун ду, эцу Россин пачхьалкхе а, но хӀинца хьагучу суртехь хӀинццалц хилла йолу 24 феврале кхаччалц хилла йолу и пачхьалкх кхин хир ю аьлла хеташ дац вай, кхин къамел дан, кхин цигахь вай цхьа юкъаметтигаш къесто, хьалха лерчу кепара иштта пачхьалкх хир ю аьлла, дӀагӀур ю аьлла хеташ дац вай, и цунна дуккха билгалонаш ю. Вай дайшкара дуьйна дӀа вайна довзна а ду и, бакъдерг дийцича. И масала, и вай цхьа, вай дика нах, вай овлияаш, вай махкара, уьш вай бийцача дуьхьа, уьш шайна цхьа дола а баьхна, баха гӀерташ лелаш цхьа нах бара, амма и аьттехьа доций вай даимна кхайкхийна а дара, и хаам бина а бара, эцу вай эцу аьлларг хӀун дара дуьхьа, эцу Россин пачхьалкхе, эцу империя хир долу сурт а цара дийцина дара, эцу тӀе доьдуш а ду иза, цхьа а шеко а йоцуш дуьхьа, тӀаккха эцу вай дикачу нахана тӀаьхьадирзинарш муьлш ду хаьа вайна, уьш шаберриш а дуьхьа, эцу Россин империна гӀиллакх бина а бу, набахти бигина, меттиг йоцуш, дӀабоьхкина меттиг йоцуш. ТӀаккха иштта хьал ду, вайна ма-хаъара ду хьуна, хӀинца вай наношна, юха а боху вай йижаршна, вай махкахь болуш болу. Цхьа жимма сатохалаш, цхьа жиммал Ӏалашбелаш шайн доьзалш, шайн кӀентий, хӀара дуккха а ца йисна шуна. Дуккха а ца йисна, иза и Россин пачхьалкх, церан куьйгалхо, и церан и военно-политический руководство, и преступникаш вай жоьпалле озо дуккха а ца йисна, тӀаккха и цхьацца чӀираш кхайкхош цхьацца нах хаабелла вай цигахь, дуй, иштта цхьацца вай кхузахь долчу нахана иштта цхьа чӀир кхайкхайой шаьш дӀа а, схьа а бохуш. ЧӀир оьцур йолчарех вай ду-кх, Дала мукъалахь, дуй хьуна. И эца арадевлла а ду, дуй хьуна, хӀара вай пачхьалкх кхоьллинчхьана, дуй хьуна, эцна а яц, эца мостагӀчуьнгара чӀир ца, эца ямартхошкара эцна а яц, хьалхе дуьйна дӀа эца ма езара. Вай оьцур-м хьанор ю, иншааллахӀ. Цундела цунах цхьа а шеко яц, цундела и шайн декъаза къамелаш ца деш, дуй хьуна, хӀинца бан меттиг яцара церан, бакъдерг дийцича, хӀинца цаьрга хьалха-м цхьа меттиг бу шуна баьхна, къамелаш динера вай хӀинца. Шайн и ор, дуй хьуна, ду кӀорга хилла кхин иза, кӀорга дӀа чу боьлхуш бу уьш, дуй хьуна. ТӀаккха вуьшта кхин вай адамийга, вай кхин нахийга боху вай, жима собарца хилалаш, шайн ийманца собар лардойла шу. Шу эца махкахь, эца вай нана, вай ДегӀастана, вай Нохчийчохь шу дацахьара, тхан е йиш яцара шуна, и мохк ларбеш дерш шу ду шуна. ТӀаккха вай пачхьалкх бух ларбеш дерш, хӀокху лаьтташ долу хӀара нах бу шуна, хӀара адамаш ду шуна, кхузахь ша верг хьаван йиш ца хиллехь, дуй хьуна, тахана хӀокху дуьне ма-дду, Дала мукъалахь, дуй хьуна, вай къахьоьгуш болу кӀентий бу гӀаролехь лаьтташ, дуй хьуна, Украинехь, кхечу метташкахь а, Дала сий дойла церан а, дуй хьуна, Дала тӀаьхье беркат йойла, Вадим. Дийнахь шуна, кху болу вай йижаршна массарна юха Дела реза хуьлда. Шайн болх дӀахьур аша, Вадим. About the situation in Chechnya. We are experiencing another new message, massacre of our citizens in the dirty, inhuman war. We must protect our loved and our relatives from the criminal mobilization declared by the gang that captured. It is impossible to allow the death of thousands and thousands of young people and the new act of the genocide of Chechnya, which has lasted so many years, will be committed. The Chechensky Republic of Ichkeria government does not have the patience of its oppressed state, but the citizens themselves, and there will be freedom. Their thirst of justice. Ле боху вай кхаьрга. ТӀаккха цундела хӀокху Дала сий дойла юха тӀаккха хӀокху нанош, вай йижаршна, дуй хьуна, Дела реза хуьлда шуна, генара массанхьа а даьхкина. Амин, амин, я АллахӀ. Вай иштта кхара кхайкхина юха тӀаккха веана вара со, дуй хьуна, кхин вай вежарий хӀокху меттехь, дуй хьуна, Фатима, дийна, шуна, кхидӀа вай йижаршна, хӀара болх дӀахьур аша кхидӀа а, дуй хьуна, Дела реза хуьлда шуна, Дала сий дойла шун, дуй хьуна. Кхуза хила мега. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга. Даима айса олуш долу дог шу уггар хьалха ала а суна, мел веанчарна Дела реза хуьлда, мел ца веанчарна Дала гечдойла, везан Дела. Тахана вай кхуза даима а санна, аьхкана, Ӏаьнна, бӀаьстана цхьаьна бо зезагаш бохучух терра, даима а хьалха бевлла лелаш, тхо цхьа ограниченный кхуьъехь. Дала мукъалахь, дог тешна ю со. Харцонан эшамах, бакъонан толамах, Ичкерин кхолламах дог тешна ю со. Оккхал хӀокху 300 шарахь оцу мостагӀоша вайна тӀехь лелош дерг. Я АллахӀ, везан Делах, деш бакъо тенгехна теша. Шен лаам, шена хетарг ала йиш йоцуш, хӀара хӀун зама еана вайна. Юьхь къовлуш, дош ала йиш йоцуш, цхьанна адаман цхьа гӀело еш доцуш, къам паргӀатдитар, ТӀом сацамар ду-кх вай доьхуш дерг. И ю-кх хӀокху Ичкерин Ӏалашо. ТӀом сацор, халкъана тӀе гӀело ца яр, къам шен махка цӀа дерзар. Оцу веза волчу Дала, оцу маршоне са а тийсуш, оцу шийлачу герзашна дуьхьал шайн довха дегнаш а лецуш, хӀокху таханлерчу митингашкахь хӀокху бакъонан къийсамехь латта луушехь, вай хӀокху декъе хила луушехь, хӀокху дийне са а кхаьчча, оцу Дала дуьхьал дӀабаханчу оцу вай вежарийн Иштта тахана вайн сингаттам дуккха а махкашкахь а бу. Тахана хӀокху Украинехь долу хьал бахьана долуш, вай Дала цхьа жоп делла, цунах бахьана хӀоьттина, хӀара бакъонан толам хир бац-те. Амма дукха тахана вайна тӀе вайга хӀара тӀом болчу хенахь, долла дуьне тап аьлла сацлаьтташ дера, шайна юкъера гӀуллакх шаьш къастор ду бохуш. Тахана оцу Украинина даьлла оцу вайна даьлла хилахьара, вай окху махкана беана бала тоххарехь цхьа йистаяьлла хир яра. Оцу АллахӀ цӀе йолуш Дала вижина Ӏуьллуш верг Дала сом воккхийла. БӀаьргаш дӀакъевлина Ӏаш волчуьнан Дала бӀаьргаш хьадоьллийла. Оцу АллахӀ цӀе йолуш Дала бакъонан толам бойла, харцонан эшам хуьйла. Адам саган кийра дегӀан тӀехь 5 литр цӀий ду олуш ду-кх вайна. Сан дегӀах долу 5 литр цӀий оцу мостагӀашна дуьхьал хӀора тӀадам бу-кх сан бетталуш. Оцу АллахӀ цӀе йолуш Дала вовшийн дашар эшар лойла, вовшийн барт лойла вайна. Дала могуш-маьрша вай махка Ичкери байракх айдина, цӀа дерза пурба лойла вайна. Ӏадика йойла. Всё представляю Беларусь. Мы вас, флаг, это наш национальный флаг, видите, похож на ваш, те же самые полосы. Большинство белорусов, чтобы вы знали, поддерживают и Украину, и Ичкерию в борьбе. Вы первые в 94-м году приняли удар, приняли на себя удар империи зла в 94-м. Сейчас настала очередь Украины, ещё до этого была Грузия. Я верю, что победа будет за всеми нами, за всеми, кто против империи зла. И будет независимая демократическая Ичкерия. И вместе с другими европейскими странами. Вместе. Самое главное, что это не просто война Украины с империей зла. Это война добра и зла, которая началась ещё в 94-м году, в декабре, когда империя зла напала на вас. Многие из ваших людей погибли. Что я могу сказать? Что слава Ичкерии, слава Украине, жыве Беларусь! Слова я знаю, три слова: дойдики, дойль, нохчу и адикёй. ХӀокху 20 шарахь оха иштта дӀатекхош некъ бу хӀара некъ. Иштта къахьоьгуш хьадогӀуш ду. Цхьа ши де долуш оцу Facebook чу хьаьжча, цу чохь къамел дира-кх. Аса айсара халина йолу гӀала, хазина йолу гӀала йохаяйтур яц ша, тӀом хӀокху чу а баийтина. Лаш верг оцу Украине дӀа а вигар вахийтуш, цига хӀаллаквайтур ву ша аьлла. Шуна хазний и къамел? Аса цхьа кӀант ца валийта, цхьана кӀант цӀий тӀадам тӀе ца балийта, 10 гӀала чу яхийтур ю-кх аса. Вай къам дера дезаш ду, вай къам дажа дезаш ду. Массанхьара тӀом вай къомах хьакхалуш бу. Вай наной даим боьлхуш бу-кх. Валлай, оцу шайн кӀенташка сатийсуш, дийна бу а, белла бу а ца хууш, мичахь бу а ца хууш, хийра нана Дала дуьхьал дӀаяхара-кх оцу шен кӀантах дерг ца хууш. Дукхачара шайн яхь хьа ца луш, нахана хьалхахь шайн бӀаьрг хиш ца гайтуш, и къайла массо а йолу и елхар къурдаш деш. Вай баккхий нах кӀоргера хьаьжча мел хаза бу вай баккхий нах. Делахь оцу хӀора воккхачу стеган юьртара, хӀора хебаршкахь, цуьнан кийрахь болу бала а, гӀайгӀа а къаьсттина оцу стеган юьртара хебаршкахь. Дайх аьлла а, ала луур ду суна, вежарий, дай, вай санна мохь тоха йиш яц, белха йиш яц, Цара кийрахь долу къурдашна хӀара латта хӀунда ца этӀа аьлла, оццул оцу вай вежарийн кийрахь бу-кх бала. Даима хӀара вай къам ду. Вайна гина-кх балариш, тӀепазбайра, хӀузбайра, цуьзбайра, хӀусам чу неӀ яла саг воцуш виснарг, кӀуш цигара бахийта йиш йоцуш, заьӀап висна, тахана дӀалела де доцуш, шайн дегӀан дай боцуш, эзар эзарнаш бай ду вай. Делан дуьхьа, кӀорггера вай къоман ойла йича, цкъаллиг цкъа вела ца велча, оццул чӀогӀа бала бу-кх вай махкахь берг. Цкъа велаваларш сурт йоьхна и ца диш, ца гайтча, адамо тамаш бийр боцуш, оццул бала бу-кх вай къомехь берг. Лаарх, наной доьхна долу дегнаш, цкъа мукъане а Дала дуьхьал бахале, сенца а цхьаьна я оцу Ичкерин кхолламаца, оцу шайн кӀентех цхьа хабар деана, уьш церан бала тӀера дӀаайбина, цкъа мукъане и наной белабелла лаарх, и йижий, хийла йиш йилхи, шен вешина тӀе ян йиш йоцуш генара. Дика ойла йича, доккха хӀума ду вай къоманна тӀекхаьчнарг. Тахана тӀаккха а вай къомо вай къам хӀаллакдеш хилча, иза ду кхин иттаза халох. Тахана хӀора кӀант ларо везаш вара вай, ша багайна пӀелг санна ларо везаш вара хӀора кӀант, а вай уьш дӀа чу а тийсаш хӀаллакбеш бу вай кӀентий. Дог лаза, бӀаьрг белха, дог духа, амма кхача ницкъ бац. Ницкъ кхочуш велхьара вай дуккха хӀумаша цхьа а ца велхайташ, йиснарг зазъелла, хазйина, массо а адам делайна, ирсе дина дӀадахийтина хир дара. Дала барт цхьаъ бойла-кх вай. ХӀинца аса хӀара сайн дош дерзош цхьа стих йоьшур ю ас, айса язйина. ХӀара вай къаьмнаш юкъе, хӀара хьагӀнаш, хӀара бекъабаларш, цу тӀехь лаьцна иза смириться ца дало соьга, иштта цхьа стих йоьшур ю ас. Аганахь дуьйна вай шуьрийца некха, наноша Ӏамийна ларам бан вовше, амма вай дог-ойла юзна ю довшех, такхийдеш леху вай вовшашна бекхам. Мацалла дог-ойла цӀих Ӏабо гӀерташ, зулам ду гӀаттанарг доьналла къарда, мостагӀчох таръелла нохчий ков-керташ, къайлаха хьегнарш вайх ца бешаш кхерда. ГӀайгӀано бӀарзе со, дан амал доцуш, балано йитац со нийсъелла гӀатта, гена цӀий ца лалуш, худа ницкъ боцуш, тезетахь делхуш ду дай баьхна латта. Адамашна юкъера къинхетам байна, доттагӀий хӀун хилла, хӀун хилла вайна, хӀунда вай дегнаш чу йоьссана гамо, хӀай нохчо кхеташ вац, хӀун хилла вайна, хӀун хилла, хӀун хилла, хӀун хилла вайна. Баркалла шуна. Tsjetsjenen, Ichkerië samen staan met de Oekraïners. Wij zijn tegen de illegale mobilisering, de gedwongen mobilisering van onze jongeren, van onze mannen in Tsjetsjenië, in Dagestan, in alle autonome deelrepublieken. De disproportionele mobilisering van minderheidsgroepen is gewoon een tweede genocide die gepleegd wordt op onze volkeren. En wij zijn hier vandaag samengekomen om te protesteren tegen die criminele gebruiken, tegen die genocide van ons volk. Zo worden wij opnieuw en opnieuw tegen elkaar opgezet. Maar wij zijn de broederen van onze Oekraïners. Wij zullen niet toestaan dat Kadyrov en Poetin onze namen in de naam van oorlog zal zwart maken om bloed te gaan vergieten in Oekraïne. Daar zijn wij tegen en daarom zijn wij vandaag samengekomen. Allahu Akbar. Машаллах. Вай шуна дондарий, вай наной къонлуш бу денна. И наной дайнас шу даккхийдеш кхуьучу кӀентех. ХӀора мотт яхйина ага а ца хилла-кх эрна. Нахана дуьненан кӀант хилча хӀора а цӀена.